Komunidade Tasitolu seidauk sente dezenvolvimentu infraestrutura bázika, tanba la asesu ba estrada no bee moos ho di'ak. Komunidade iha Tasitolu, liuliu aldeia 12 de Outubro, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, durante ne'e triste tebes, tanba maske hela iha kapitál Dili, maibé seidauk asesu ba estrada no bee moos ho di'ak. Durante ne'e parte autoridade lokál sira hato'o ona proposta ba governu atu rezolve preokupasaun komunidade kona-ba estrada no bee moos, maibé governu seidauk fó atensaun. Tanba ne'e komunidade no autoridade lokál Tasitolu ezije governu atu tau atensaun hodi rezolve urjente. Ami komunidade aldeia 12 de Outubro Tasitolu hakarak partisipa mós direta iha prosesu dezenvolvimentu. Maibé realidade, ami komunidade aldeia 12 de Outubro seidauk sente prosesu dezenvolvimentu ida-ne'e. Liuliu iha área infraestrutura, água no saneamentu. Ezemplu konkreta mak hanesan ita-boot sira haree kondisoens estrada ne'ebé la di'ak, instalasaun bee moos la adekuadu. Husi razoens de infraestrutura, água no saneamentu sai hanesan prioridade, nesesidade bázika. Komunidade aldeia 12 de Outubro, dezde kedas iha restaurasaun independénsia, hodi halerik ba dezenvolvimentu. Durante tinan 20 resin uitoan, ami ne'e sofre ba estrada, bee moos, halerik hela de'it. Inan isin-rua sira bá furu bee dook, tanba de'it bee moos ne'e. Mai duni ne'e, maibé bee ne'e ohin loron, subar hela de'it rai okos. Atu kontribui sai ba liur ne'e la iha. Naran boot. Mas akontese saida mak ohin loron? Estrada de'it la di'ak, tau nakonu. Ema husi Masilidu ne'ebá mai, mai to'o estrada boot ne'e. Hatete katak ita-nia estrada boot ne'e tenke moos. Moos oinsá? Ene sai ba ne'e sai ho tau mak ba estrada. Ita atu bele hatama ema ko servisu to'o dala hira ba iha be estrada ne'ebá mós labele moos tanba kareta motór sai ba ne'e sai ho tau. Haree de'it. Kareta motór kuandu tama iha laran ne'ebá maka tau nakonu ne'e, ne'e la'ós ema husi fó, ne'e husi Tasitolu. Ami komunidade boot ke aldeia ne'e la sente liu dezenvolvimentu iha ami-nia aldeia laran. Tan ida-ne'e, ami boot ida-ne'e sente triste tebetebes. Tanba sá mak iha dezenvolvimentu ne'e, iha aldeia lubuk boot ida, viziñu lubuk boot ida, aldeia suku Comoro ne'e, iha dezenvolvimentu ne'ebé aldeia 12 de Outubro ne'e, até agora dezenvolvimentu ida de'it nunka. Sá tan bee moos, liu mak kondisaun estrada. Atu ona agora. Tan ida-ne'e mak ami halo konferénsia pers ida-ne'e, ami husu diretamente ba ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ho ita-nia Ministru Obras Públikas. Aldeia 12 de Outubro iha uma-kain 3000 resin, ho totál populasaun hamutuk 20.000 resin. Tuir observasaun GMN, valeta ne'ebé governu konstrui iha fatin ne'e, daudaun ne'e hahú aat ona, nune'e bainhira udan monu rai, sempre hamosu inundasaun iha fatin refere. Abraão Amaral, GMN.